之人，你们的旅途到此为止。天理的维系者，在此终结人之子剑狱。我的妹妹。กดไม่ถูก ฮัลโหลจ้ามาแล้วแป๊บนึงนะแป๊บนึงมึนหัววะอะไรวะเนี่ยผมหมดเลยฮัลโหลครับผมสวัสดีครับสวัสดีจังหนึ่งครับผมเก่งมากอ้วนสวัสดีจ้าภูมิขออนุญาตชุบแอร์ไม่เย็นเลยแป๊บนึงนะโอเค ทำไมสตรีมแดงอะไรขนาดนั้นล่ะOBSแดงมากแบบนะปรับน่าจะปรับแล้วนี่นะสักครู่ไปเลยสวัสดีครับคุณแฟสวัสดีค่ะคุณแฟไม่ได้เจอกันนานเลยเย้ยแรงมากพร้อมแกงมากจริงจุ๊บแหลกไหมไม่น่าแหลกเท่าไหร่เนาะโอเควันนี้จะมาเล่นกิจกรรมล่ะแล้วก็ซื้ออะไรมากินด้วยระหว่างเล่นจริงกิจกรรมวันนี้สักครู่ไงบ้างคุณแฟนไม่ได้เจอกันนานเลยเป็นไงบ้างคะปีใหม่แล้วด้วยแฮปปี้นิวเยียร์ย้อนหลัง4 วัน
สบายดีครับคุณแฟนแฮปปี้นิวเยียร์นะคะแฮปปี้นิวเยียร์ค่ะแบบนะคะลืมปิดเสียงอุ้ยลืมดูโอเคไม่เป็นไรอบิทใหม่ง่ายมากถ้ามีนาเวียคือมันง่ายจริงสำหรับคนที่แบบเล่นเป็นอ่ะแต่กับเรามันได้มันเล่นได้แต่เราเล่นไม่เก่งอ่ะก็ยังพอแบบถูๆจะถ่ายแบบถ้าแบบว่าถ้าแบบเป็นเราเล่นใช่ไหมก็จะได้ห้องละ2 ดาวชั้น12แต่ถ้าแบบน้องเล่นที่แบบรู้คอมโบรู้อะไรเงี้ยเป็นน้องที่แบบเล่นเก่งอะไรเงี้ยรู้คอมโบรู้อะไรเงี้ยมันได้3 ดาวจริงๆนะแล้วคุณเป็นไงบ้างครับเริ่มต้นมาด้วยการที่วันที่2วันที่3ของปีด้วยการเป็นไข้ แต่ก็ยังโอเคครับผมเป็นแค่แบบว่าไข้นิดหน่อยแล้วก็รู้สึกว่าตัวจะบวมขึ้นจากการกินหมูกระทะพี่ใหม่ ตัวบวมกับการกินหมูกระทะ แล้วก็หวังว่าปีใหม่จะเป็นปีที่มีอะไรใหม่ๆเข้ามา แล้วก็เป็นปีที่ดีกว่าปีที่แล้ว เยอะๆขอทำเฟซได้ก่อนจะได้ไปกิจกรรมกันเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วคนเก็บของเดลี่วอรี่แฟกยังไม่ได้ แต่ยิงทีเดียวครึ่งหลอดห้อง2นี่เพิ่งจะได้แฟกชิ้นที่2มานะตรงเซตน้องอ่ะเพิ่งจะได้มา2 อันยากเวอร์แฟกอะตัวขี้โม้อีก1 ตัว จริง350,000ดาเมจที่ทำในบิดได้350,000ที่เราทำไว้แต่รู้สึกว่าหลังจากที่อัตราคีเพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะไม่ค่อยติดคีเลยเนี่ยแฟกได้มา2 ชิ้นนี่คนนกกับถ้วยแล้วป่ะนะเนี่ยไม่ค่อยติดคีเลยปกติอัตราคีแค่50 กว่านี่น้องติดคีเป็นว่าเล่นเลยพออันนี้มา61ไม่ติดอะไม่ค่อยติดขออนุญาตโซยสัก1 คำเสียงดังไปเบาไปบอกได้นะถ้าไม้ช็อตบอกได้นะ คนหาย อะไรเนี่ยไปไหนอะอ้าวศิลปินฉันหายไปไหนเนี่ยนั่นก็อยู่นี่เดินวนตั้งนานไม่ใช้ได้จริงๆยังไม่ได้สักชิ้นแต่พอใช้ถูถ่ายได้2 ชิ้นก่อนหน้านี้ก็หยิบแฟกที่อายาโตะมาใส่4 กาเดียเตอร์เพราะน้องก็โจมตีแรงใช่ไหม
หาเควสไม่เจอมีครึ่งปีอ้าวไม่แน่อาจจะนิรันดรแล้วตลอดไปพาไปไหนอะไหนนี่อาจจะมีเสียงปอกๆหน่อยStabilize! Out of the frying pan, it's adventure time! Order guide you. Attack! Attack! That's the way! Ha! This one's got your name on it! ขี้โม้อะได้เพจก็ขี้โม้เลย โอ้เพจAd asked. Thank you for completing today's commissions. ดัน Here แฟก is ต์ your มีหน้า reward. ยังฟาร์มได้ไม่ถึงเดือนเลย ดันพี่นิวยังไม่ได้แฟกต์เลยเนี่ย Ad asked. ได้มาแต่เซตมันได้แล้วอ่ะ แต่มันแค่แบบว่า มันยังไม่ดีพออะมันดีแล้วแต่มันยังดีได้อีกอะไรเงี้ยโอเคไปกิจกรรมโอ้ยกัดลิ้นตัวเองเจ็บมันควรจะดีกว่านี้ มันแบบเฮ้ยมันดีนะแต่แบบมันแบบSeriously? But, Mr. Morris, I don't understand, sir. How can you only be telling me this now? I'm afraid that there's nothing really... But what about my film? Well, I'm afraid you'll have to come up with something on your own. อาจจะไม่ได้อ่านเรื่องนะเดี๋ยวมาสรุปให้ฟัง ลืมกด Hey, isn't that Xavier? So he's back in Fontaine now. Xavier! Oh, why, if it isn't the dear traveler and Paimon. I really didn't expect to bump into you. Well, I was doing just fine until I received some terrible news just now. The investor I was working with for my upcoming film has fallen upon some hard times and is no... Can't you just find a different... Unfortunately, The Fontanalia... Oh, is this your first... The Fontanalia Festival was established to commemorate the legendary Loch Knights, who went on a quest to search for the Oceanids, and eventually... the holiday is deeply connected to the founding of Fontaine, as well as its unique laws and trials. It's one of the most important festivals for this nation. But what's with that weird expression on your face? It's like you're trying really hard to remember something. I was just trying to recall the exact description. Well, either way... Yes, those are to commemorate the Loch... But a few years ago... The whole thing... Oh, that's... yes, the Fontanalia Film Festival is an event proposed by the Fontaine Film Association this year. Now that film technology has matured as a medium, it's the perfect time to introduce more people to the art form. During this time,
The what award? รางวัลฟูริ The น่า Farina Award. You know, after the Hydro Archon. They coined it while Lady Farina was still in... Perhaps everyone... Oh, but... Chiori? Sounds familiar. Yes, that's her. I asked her... Oh, Paimon remembers now. Navia said that her clothes were designed by Chiori. And Kirara's แฮปปี้นิว outfit เยียร์ครับทุก too. คน How to describe her remark... Anyway, she... Who are the actors from... Why don't the two... Judging from the top... สิ่งปืนที่ทำลายล้างทำลายความสงบสุขโอเคเจอพ่อหนุ่มซาเวียที่จะทำหนังแต่ว่านายทุนบอกว่าเจอวิกฤตให้เงินทุนไม่ได้เป็นไงดีโอ้ว้าวต้องทำอันนี้ก่อนสินะ My time with the Spina has taught me that carrying an unreliable weapon is worse than not carrying one at all. คือการภาพยนตร์ฟอนตินาเรียมันเหมือนที่เขาคิดที่ทำให้โปรเจกต์สำเร็จกำลังคงเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้เลยไงครั้งนี้จะได้คงไม่ได้ฉันแล้วแล้วจะฆ่าฉันทิ้งถ่ายหนังสนุกมากกิจกรรมนี้จริงใช้งานเองคุยนานยังอะเหนื่อยก็มาแล้วท่านกันสั่นอิ่มน้ำมากเลยตอนเนี้ยมันเผ็ดมากเลยเว้ยอ๋อไอ้สกัดกั้นมันเหรอไม่น่าใช่หรือเปล่าไปยังไงล่ะนี่เรากินไข่ไป3 ลูกแล้วเหรอเนี่ยแป๊บนะขอแก้เผ็ดหน่อยเผ็ดเวอร์อะตอนนี้ว้าย I really want to go traveling. I don't mind where we go, as long as I have my friends with me. อ๋อเราขึ้นไปบนนั้นเหรอโอ้มันจะกลสั่นจะได้ผลกระทบป้อนแกะ นี่มีแต่ฟูลิน่ากับนาเวียเต็มไปหมดเลย
โหลดนานจังอะระบาดฮะ โอ้ มันมีอันนี้เนี่ยโอ้เป็นด่านโอ้ต้านมอนเข้าไปค่ะลูกเข้าไปค่ะ ว้าวว้าวว้าวไปค่ะ ไปเด็กไปเลยไล่ไปค่ะไปค่ะวิ่งไปค่ะเด็กไปเลยไปเลยค่ะไปค่ะไปเลยค่ะ ใครจะคะแนนเยอะกว่าผมได้ล่ะ คุณก็ตึงเกิน เอ้าไล่เพื่อนเฉยเลยอะนักทดสอบสุดโหดตึงโคตรตึงอะโอ้ยชอบไล่ตอนแก่นะชอบ ผมมันเป็นหมาป่าเดียวดาย อะไรนะ เขาตึงอะเนาะก็ตึงเกินว่ะจริง ชิปปี้จับป้าดูวีดูฮะผมที่ไม่เคยได้เกิน40คะแนนไม่เป็นไรหนา I do love Spina di Rosula's logo. It was designed by my อ๋อ mother. ภาพยนตร์อยู่นี่ Have you noticed how it's shaped like a heart? ว้าว เดี๋ยวเราไปเล่นอันนี้ให้จบกันดีกว่า Oh. Oh. มันอยู่ในโหมดเล่นหลายคนต่อก่อนเฮ้ยไหนดูสิกลางเมืองเหรอไปไงวะเนี่ยโดด
สถานีเรือรางอ้าวเมื่อไรค่อยวิ่งไปมาหาใครวะเชอรี่โบโอ้ยเผ็ดเลยแล้วเหรอ ขึ้นมาสูงเชียโดดมาได้ปะไงโดดเอาชิโอริเอามาหาชิโอริจริงด้วยอ้าวMiss Chiori? Your talk with the investor sure went fast. เร็วมากเลยนะ The เนี่ย aqua... Oh? And who are... Allow me to introduce you. This is the Traveler and Paimon. Pleased to meet you. Likewise, we've heard the owner of Chioriya Boutique is a skilled seamstress, so it's a real pleasure to finally meet you in person. Why, thank you. เพิ่ง I เหมาะกับ strove to ฐา create นะ an ของหนู outfit ใหญ่ that matched ฉะ her นั้นก็ต้อง high, so tell me, what happened? Well, ก็คือนายทุนบอกว่าเจอประสบปัญหาการเงินก็เลยลงทุนไม่ได้เลย I know, Chiori, you don't have to say it. Yes, there's... But how could I pass it up? He offered me twice as much as the other. And therein lies the problem. Yes, but just put yourself in... The budgets that the others had proposed were nowhere near enough. It's difficult to find someone willing to front such a... Don't be sad, Xavier. We might be able to Yeah, help hopefully. scrounge up some more together for you. นายเอาตังค์เราไหม่ล่ะเรามีตั้ง2 ล้านกว่าเลย Thank you, Paimon. That means a lot to me. We need to move on. นายฉันเท่าไหร่ What's อะ happened has already... What? You're... No, that's... The actors I recommend... ถ้าเกินแต่ถ้าเกิน3 ล้านโมล่าเราก็ลงทุนให้ไม่ได้แล้วอาจจะยากหน่อยฮะเดี๋ยวเราไปตีเลไลเอาตังค์มาให้นะได้ปะอุ้ยสุดหล่อสุดสวย Really? Then where do you live? We Malazines live in บ้านของพวกเรา Mercy มันอยู่ Village. ที่หมู่บ้าน The only way to enter is from underwater. ในสถานที่ที่ต้อง Oh, you must be pretty tired after work every day, right? We are so thoughtful. But some Malazines choose to live in the Court of Fontaine because it's so much more convenient. สนุกเลยอะโยย This is คุยกับ our น้องสนุก stop. เลยว่าถึงแล้วล่ะ Oh, we've arrived. But I haven't even finished chatting with Abel yet. อีเวล I also enjoyed Abel's ซึ่งก็ชื่อ introductions การ to แนะนำ Fontaine along the way. ทั้งสดใสและ Everything you ทำให้ described คน was อยาก so... ฟังต่อ Thank you so much. I'm usually working here on the Sakura bus, so I hope I'll have the chance to see you again. There are still many more places I'd like to introduce to you. แล้วเจอกัน Welcome to the Court of Fontaine. ยินดีต้อนรับ Chiori, you sure have changed a lot. This is the first time we've seen you since you left Inazuma. I haven't realized it's been so long. Thank you for extending the ถ้าดู invitation, จากการยิน Mr. ดีสมายัง Xavier. ไม่ค่อยเท่าไหร่มาอยู่นี่ก็ I'm looking forward เหมือน to เจอ a ความเจริ fruitful ญเข้า trip ไป here in Fontaine. พี่ยายาโตโก It's an honor to have the head of the Kamisato clan visit us. So they are who you meant when you said you had actors? Oh? It's the Traveler and Paimon. Wow, what a coincidence! จ้า Hyuk เอ๋ and I ตัว were เอง just talking about you. We just ran into Xavier. But I'm not an actor. About that. So I could only keep... I had been thinking about a surprise reunion with you during a... Oh, so you all know... Why don't we go... Huh? Yes, of course. Very well.
Wow, the buildings in Fontaine are so มัน tall. มีบอกไหม Just อะ look แบบ out, ว่า and there's the อะไร fountain, นะ and look at that. ค่าเงินกินชิ้นกันในชีวิตจริงชั้นสองของโรงแรมวิ่งวาร์ปไปถึงปะทำไมเราไม่วาร์ปวะทำไมเรายังไม่วาร์ปโหลดช้านิดหน่อย So this is what food from Fontaine is like. It sure is different from what we have in Inazuma. อู้ Yes. Let's ไก่ get PNG back to the Well, ลอง I've ลอง Oh, it's called the... originally... Oh, It has to do with... it said that Well, I'm still more concerned about filming. Even if I were to take him to court, I'm afraid it would take months before the case could even be heard. Then I've considered that option too, but unfortunately, it's difficult to gather such... ใช้เท่าไหร่ Mr. Xavier, ใช้เท่าไหร่ if เยอะ Ayaka and I were willing to ให้ยืม perform ได้นะ for นาย free, ผ่อนแล้วนะ would that resolve the ปล่อย problem? เงินกู There's no need to worry. Inazuma has... Indeed, I understand. not at all. This film will. If you still don't feel, All right. Come on now, no need to go that far. ร้อยละบาท I'll also help you out as a branch. Me too. เราปล่อยเงินกูร้อย Are ละ too บาท kind, all of you. Ew. All right, enough about that. So, Oh, but how ก็เรา can ถาม we ว่าเงินไม่ help? ถึง all right, pull yourself together, Xavier. All right. Let me think. แต่กล้องหนีคุ้ม We still need a camera. I originally wanted to Paimon knows what the director and the logistics support. The clapper loader is responsible for using the clapperboard to record and organize the information of each shot. When the camera... A clapperboard? Oh, you mean the thing they hold that goes clap whenever they serve? Yes, that's right. For sure, Paimon's. All right, then you'll be our clapper loader. I can find... Fine by me. As for our camera operator, Oh, she's great when it comes to using a camera. ถ่ายรูปเป็นตั้งแต่ Paimon เดิน can't ทาง even มา count how many things we've กล้อง taken ถ่ายรูป photos ของ of พวกเรา during our ถ่ายอะไร journey. ไปมากไปเลย yes, that's also ครับ what ผ I ม was จากตากล้อง thinking. สู่ I'm sure that's due to Come the back on. traffic. What do you say, traveler? Are you interested in the job? มาสิ Thank you. It really means a lot to me. Come on, friend. Let me give you a What? big warm hug. อย่า So all that's left for us to find is a ขน director. ลุกเลย All right, then all we need is a director. ขนาด Oh, ไม่ได้ all โด the นตัวเราจริง well-known เรายังขน directors ลุ in ก Fontaine are probably also busy working on... Oh, Farina helped out a theater troupeไม่ใช่คณะ recently ละค by ร serving ใน as ฐา an นะที่ปรึกษา artistic การแสดงมาก่อน consultant. She could be a... Do you really think Lady Farina would be willing to help us with all... Isn't that the name of Fontaine's Hydro Archon? Yep, that's her. She helped out a theater troupe not too long. Well, I saw that musical. Her performance was perfect. Don't let her former identity intimidate you. She's the best can... fine. You're right. Then I'll have to ask the Traveler and Paimon to... do you need us to also come along? No, there's no... Just leave this task to... Very well. I'll go with you. And don't เหมือน worry, ความ we รู้สึก won't แบบ simply... เขาไปอยู่ใน All ตัว right, ละครจริง then ไม่แบบ I ว่า recall... ตัวจริงก็จะแบบ But what... Isn't the Fontanelli to Nah. do something like that? I agree with Yoimiya. Alright then, let's go buy some Fontanalia mousse. ฟดินาเรียมูส But will that really be enough? We'll be asking her to do a lot of work. You're right. We need to further sweeten the deal. Huh? You want something even sweeter than Fontan... Yes. นี่ดูชัน We'll มา need a ก gift that's ฉันจะ sweeter เข้าห้อง than น้ำ any แป๊บนึง dessert in the world. ฉันพูดจริง But what could that be? Your words of ดูบทสนทนา praise. ไปก่อนนะ If
If you want to, just help yourself. Oh. Oh. Sure, Lynette stays away from the dish racks. Forget about me. This is about When will Winnie and Lynette do another show? If you want tea or water, just help yourselves. I gotta make sure Lynette stays away from the dish racks. If you want tea or water, just help yourselves. This is about So annoyed. I gotta make sure Lynette stays away from the dish racks. My time with the Spina has taught me that carrying an unreliable weapon is worse than not มาแล้ว carrying มาแล้ว one มา at แล้ว all. ไปที่บ้านของปูรีนะ แบบพยายามเดินให้ไวที่สุด อันดีที่ห้องน้ำมันไม่ได้ไกลมาก เด็บมากเลยนั่งก็อยู่ใกล้ๆกับพระราชวังมูเนียเลย We're here! This is where Farina lives. Okay, I'll go knock on the door. นัก Who are you? เสื้อเป็นใคร Lady Sure. Farina, Robin please Bryan. allow me to introduce myself. Hello. Oh, is that the traveler in เสียง Paimon คุณลีน่า I see ก็ต้องแบบ behind you? หาว่า And who's เสื้อเป็น this? ใครอืม I'm Chiori. Ah, the one from Chioria Boutique. Hello. สวัสดีจ้า So, what are you all doing here? Do you need something? Did you just get up, Farina? It's already past noon, you know. อย่าบอกนะเพิ่งตื่น หวานหน่อย Huh? Oh, Paima means the weather is so nice in the afternoon and the sun is so warm. Just like how you make us feel. อวยขนาดนี้ก็ Sleeping ต้อง in สงสัย Wei กันบ้างแห is ละ a really smart idea. No. I was just up late last night reading ไม่ some เกี่ยวอะไรกับ novels. สถานการณ์ This is a small gift we've prepared for you. No need to be so formal. I'm just a regular person like everyone else. That's great, given your Oh, เอ็ดผู้กำกับให้หน่อย are the Yep, we should. camera operator. That can be a pretty technical job, and it directly affects the final. No, I'm not questioning your abilities. It's just Maybe you can come up with a test if she can satisfy you with her you sure are getting better at rolling with the situation. All right, how about this? Well, very good. It's essential for. Are you ready? I have high standards, you know. Okay, grab the camera and I'll give you a กล่องถ่าย scenario. รูปไว้ให้ดีแล้วต้องบอกอ๋อเจ้าของเวิร์กช็อปสนใจในเครื่องดีอ่ะฮะโอ้ทดสอบเหรอก็กำหนดตำแหน่งต้องแสดงให้เห็นของเวิร์กช็อปก็กำหนดตำแหน่งต้องแสดงให้เห็นภาพการทำงานของเครื่องตีแสดงให้เห็นบรรยากาศการทำงานที่ผ่อนคลาย
ได้ไหมซึ่งเพราะเครื่องตัวนี้ทำให้สามารถใช้เวลาหรือว่าเราต้องอันนี้ไหมแสดงให้เห็นกล่องอาวุธเนาะไม่ใช่คลิกเนาะแสดงให้เห็นถึงฉากของบุ๊กช็อปฮะอะไรครับเนี่ยดื่มชาว่ะOh, it appears that you have more skill than I thought. ว้าว All the shots had a องค์ประกอบภาพ great ที่เรื่องนี้ composition, น่าทำดีมาก and I could การแส really ดงบท feel ส a นทนาของนัก connection แส to ดง the งานแสดงให้ characters เห็น and their โอ้โห lines. เราก็เก่งกันนะเนี่ย Does that mean you agree to be our direct? Did you think I would agree just like that? After our performance of the Little Oceanid, I've begun to make a name for. In fact, I've already had several. If others were to find out I agree. Hey, but didn't we have a deal? Oh well, Huh? you know how much you're willing to pay. Well, I can offer you this much. What? That's all? น้อยแค่ If เนี้ย Nervilat were to hear of this. I'm sorry, but our crew is in a tight finance. I see. Well, Oh, our script นิ isn't. ยายเรื่องของหางเสือ wait, you mean the suspense thriller novel that was a #1? Oh, so for Of course I read it. I see. วันนี้น่าเอาตัง Not ค์เราไปอ่ะ really. He probably just wants to get us. It reminds me of a so, are you? Well, ahem. Oh, Good. absolutely, no problem. So, Yes, I agree. I mustn't let a perfectly good story be. oh, Hydro. There's no more. There's a lot. And by the way, Yes, I've. โอเค me? Navia can also use firearms. Could we ask the special security and survey? Oh, you mean the Yes, that's right. They would be. No need to go to. Oh, you do? Wait, Chiori, how do you know the captain of the Special Patrol's Musketeers? No particular reason. In return, I've helped her handle a few situations in which the special patrol couldn't. It'd be best to keep it that way. She sounds professional enough. She is. But I imagine that. Well, it just so happens that she's also not the kind of person that's just after Mora. As for whether she has time, Then I'll leave that to you. No problem. Having Farina do it. Of course. I'll be sure. I didn't ask for the clapper loader's commentary. Clapper Then let's get going. loader. By the way, Actually, ปฐมทัศน์ it seems the god. โอเค ไปชักชวนฟูริน่ามาด้วยการโอเคพี่ล่อ ฟูริน่าก็เลยให้เราไปทดลองในการถ่ายร้านตีอาวุธเรื่องนี้มันแต่ว่าค่าตัวน้อยไปหน่อยสำหรับผู้กำกับ แต่ก็นะ เป็นนิยายที่ฟูริน่าชอบก็น่าจะง่ายๆอยู่ all right. This is. But She's over there. The one with an eye patch reading in front of the newsstand. oh, her! Paimon could tell there was something Please wait here for a moment. I'll go fetch her. working. But isn't she just standing there? Just trust me. ฟังที่ชอบฟังที่เขาพูดพอ All right, let's see what happens then. Oh, okay. Chiori sure is a mysterious person. She claims just to be a fashionเขาเป็น designer, but she มา knows เฟีย all these. the court of Fontaine isn't. Even a local like me just trying to make a film has to face all. Reading on the job? Detective novel. One main character? No. Multiple. Branching storylines. I see. How's the plot coming along? คือเขาคุยกับมัน One of โห the ดเลย main characters is ห about นึ่ to งใน make ตัว a ละคร choice หลั that ก will กำลังตัด affect สิน the ใจ rest เลือก of สิ่ his งที่ต้องโดน life. โชคชะตาของเขา I'd wager he's going to make the wrong ซึ่งเคส choice. ที่เหลือรายชั้นพนันได้ว่าเขาเลือก Any way to speed things up?
There's something I need your help with. You know that doesn't depend on me. It all comes down to what the character chooses. Which is exactly why I'm here to help. All right. It appears he made the wrong. Halt! เรียบร้อย Huh? What's go? Hand over whatever you're holding. Oh, it's just a book. I didn't buy anything else. Then I'm sure you wouldn't mind letting me have a เขา look. ไม่รังเกียจจะให้ดู Excuse me, officer. I don't mind you standing around here, not purchasing anything. But I'd prefer if you didn't disturb my customers. It's bad for business, you know. Don't give me that act. You won't be able to get off so easily. I am โดนคู่ Chevras, แน่ captain of Fontaine's Special Security and Surveillance เป็นหัว Patrol. หน้าที่รัฐเวรพิเศษ I will say this, and before you do anything unwise, let me remind you that I'll have you on the ground before you can even think about making a run for it. All right. But please let me say something first. If there's any contraband in that ของ book, ร้านยัดใส่ then the shop. Why, you trying to leave me on the hook, huh? You were the one who said you wanted it. Save it for the interrogation room. เรียบร้อยโดนคู่ Take them away, Letelier. แตกเลย น่าจะของมีกฎหมายปะ What's going on here? One second you're reading a book and the next you're escorting people away. And who are... Oh! Aren't you the traveler who's been all over the papers recently? Chiori, I'm assuming what you wanted to ask me about has to do with them, right? Maybe I can let you in on what's happening then. Now that Vache has been brought to justice, no new shipments of synth will be made and thanks to a tip from... Oh, so you... Oh! Hey, I'm Chevras. You probably are... Yeah. Why didn't you make a move as soon as you had the chance? No. I wanted to see if the shopkeeper would turn... All he had to do was come up to me and say that he did... He had the whole day to turn the synth over to Chevras. But instead, the moment I came up and blocked... Yep. He made the... But you knew. Yeah, I knew. ถ้ายืนคนเดียวมันก็ Enough about รอ that, ไปเถอะ though. มันก็ไม่ยอม What did ปล่อย you ทุ want ก to ที ask หรอก me about? ไม่ยอมแบบว่า you see ส่งของกัน ใช้จังหวะแบบบังสายตา The Two Musketeers. So what do you need me to... Yes, that's right. However, No need to say any more. really? Sure, it's no big deal. As I said, we've wrapped up our investigation. Besides, I personally really like this novel. Then we've got a deal. Yes, I'll... Oh my! เป็นนิยายที่ชอบเหมือนกันด้วยเอาล่ะสนุกละบันเทิงแน่เขา Calm เนี่ย down, Xavier. ใจก่อน Still, ใจเย็น I ก่อน should also head back now and start preparing the actors' costumes and makeup. Alright, guess that's it for today then. Traveler, Paimon, please stay for a moment. Then I'll take Xavier back. Poor thing. He's so excited that he can't even walk straight ตื่นเต้น anymore. จนเดินไม่ตรง I don't want. He'd better. แต่ดีที่สุดก็ทำได้ ว่าไงจ๊ะมีอะไรจะคุยเบอร์ So what did you want to tell us, มีอะไร Chevras? จะ Have พูด you กับ read เรา The Two Musketeers? The story is about a pair of children born into the household of a baron and their struggle to survive together and take revenge for their mother. ซึ่งกันและกัน They were raised at the baron's estate, where their mother worked. One day, however, the baron, many years later, the baron believed that the mother's soul had come, but it was actually, they used all... That's quite an exhilarating... Yep, the baron got what he deserved. Oh, so is that why you were so willing to... You could say it was one. Oh, I've read the reports about แส you. ดงข่าวเกี่ยวกับพวกเธอ Whether it was แล้ว at ไม่ the ว่าจะเป็น trials การ or เข้า when you ร่วม lent your กัน hand to ใน resolve กา our รช่วยเหลือ nation's และมูลนิธิ crisis, ของวัน you've shown that you've got a strong sense of justice, as well as a great mind ไม่ for ใช่ว่าพวกเธอเต็ม deductions. ไปด้วยจิตวิญญาณแห่งความยุติธรรมและสามารถใช้เหตุผลก็ดูถูกไม่ได้เลย มีคดีอะไรอยากให้เราช่วย Yes, you're as sharp as เธอ I เป็นหน่วยที่ expected. ดีมาก It seems you've experienced many ฉันเคย similar เจอสถาน situations การณ์แบบนี้ before. มา There's been a recent murder case ที่เป็นโค involving นันนะน้อง muskets. The perpetrator's ช่วงนี้มี methods การ appear to be ก่อ very similar to what is ฆาต described กรร in ม the ด้วยปื novel. นคาบศิลา huh? Really? ข่าว But นี้ Paimon didn't see anything about... The Marechaussee Phantom Well, hasn't now yetยังไม่เปิด released เผย any ข้อมูลคดี information ตอน to the นี้ public ผู้การสืบสวนยัง because ไม่ the คืบหน้า investigation is ผู้ currently ก่อ at เห a ตุระมัด standstill. ระวังตัวไปอย่าง The มาก murder... A murder ใช้ involving ปืนเข้าศิลาฆ่า firearms? คนฉัน But จำ not ได้ that ว่า many คน people เป็น use คน those ใช้ in ปืนเข้าศิลา Fontaine, น้อยมาก right? เลยนะ Impossible.
We perform a routine inspection of our firearms and ammo reserves every day. If one of the weapons had been fired, it would stick out like a sore thumb. Besides, I trust the members of my platoon. However, แต่ว่าข้อ well, มูลของคดี that's all I can disclose about the case today. What do you mean? I hope you all can go back and get some shut-eye. You can decide tomorrow whether or not you'd like to join the investigation with. I'm aware this might not be the ideal time to. Carrying out investigations isn't actually supposed to be our responsibility. Our job is to apprehend the perpetrators. Finding them, I don't want people to. You mean... I suspect so. Just to make myself. If you two have any. What do you think, Traveler? วันนี้ค่อยลองดู Yeah, you're right. You'd better head back and get วันนี้ some กลับมาพัก rest. ผ่อนกันเถอะ It's good to keep a calm mind, especially when you're about to make an important decision. Otherwise, when the โอเคก็คือนอกจากจะตอนแรกจะให้เชฟรูทไปเป็นผู้ช่วยแบบว่าสอนใช้ปืนแล้วกลายเป็นว่าก็ใช่แหละเชฟรูทเขาจะสอนใช้ปืนเพราะชอบนิยายเรื่องนี้เหมือนกันแต่ก็มีคดีคล้ายๆกับในนิยายอะไรเงี้ยแล้วก็มาขอให้เราช่วยว่าจะเอาไงดีไปช่วยสืบหน่อยอะไรเงี้ยไปสืบกันเถอะ It's finally time to meet up with everyone. Paimon even dreamt of making the film last night. ถามว่าคนไทยทำ If Paimon remembers right, we're meeting at Hotel de Boer. Let's get going. ยังไม่ถึงเลย Ayaka, ไอ้ตายันยาพวกเธอมาถึงแล้วเหรอ Good morning. Xavier said yesterday afternoon went well. Yeah, and how about you, Ayaka? พวกเธอไป What เที่ยว were ที่ you ไหนกันมาบ้าง After we split up, หลังจากที่ยายแค่เมื่อวาน Ayato went to ที่ see ก็ไป Udex ที่บ้านเรา Nervillette at the Palais Marmonia. I was originally thinking of going with him, but he said he could manage it himself. So I rode the aquabus with Yoimiya and Yeah, you wouldn't believe what we saw there. Two mechanical puppets that were dancing ที่หุ่น together. ยนต์หุ่นจักรกลสองตัวกำลังเต้นรำอยู่พวกเธอก็เห็นเหมือนแล้วใช่ไหมฝั่งมรณะแห่งคอปิเลียฝั่งเนาะแล้วก็ทันนิรันดร์ของ Yeah, those two. ก็คือ we ชื่อของ sat and บอส watched for quite a while. Oh, it was the same for us. Afterwards, we went. I held Ayaka's hand. มาเลยเหรอ At first, I didn't dare to open my mouth. But once I couldn't hold my breath any longer, I decided to take a big breath in. Turns out the water wasn't as salty as before I knew it. I was breathing like normal down there. It was an amazing feeling. Ayaka said I was too nervous and needed to loosen my grip. She got used to everything. I knew that the Traveler could do it, so I had no doubt we could do it too. That helped me feel at ease as soon as we แต่ฉัน dove คิด in. ว่าแฟนนี่ The underwater Fanny, world in ถ้าเธอ Fontaine ทำได้ truly เรา is ก็ทำได้ beautiful. I love seeing the Romaritime flowers blossoming underwater, like little candles lighting up the streets at night. Yeah, and there were so many creatures that we like those fish that shimmer like a. Oh, you mean Hunter's Rays ฟอน and เทนเป็นที่ Blubber เดียวที่หายใจต้นน้ำได้หมด I just love the name Blubber Beast. Just wait till Pops and the others hear. อืม Yoimiya was down there for quite a ก็เป็น while. ทะเลนั้นมาก It แต่ was ถ้าฟัง dark before we finally rode the. Yeah, even I was worried that I went. But as Speaking of the film, where ก็ is เลยเป็น My หมด brother and Xavier were speaking to the restaurant ที่ owner กับ about using the คุณ place ซา as เวีย a ก็ได้ filming เจรจาเจ้า location. ของร้านกับสถานที่ They should be here. As for the others, they were here. พวกเรามาแล้ว Please excuse my tardiness. I just finished the special patrol's 6-mile morning jog. ฮะ Wait, 6 miles? เอาพูดมากเลยอ่ะ ได้เสียงพวกเจ้าคุยกัน I heard you เสี all ยงข้างล่างเลย chatting, so เป็นเรื่อง I หาวจริง decided to นะ come down. I sure หา could เป็นโรค use ติดต่อ some จ of ริง that นะแค่ได้ยิน endless ตัวละครหาว energy แล้วก็หาว everyone else has. Good morning, everyone. Morning. ใครก็ได้ Can ช่วย someone fetch me a cup of นมเยอะๆ coffee? น้ำตาลหน่อย Sure. I'd be happy to do. No, you can't go anywhere. Please,
have a seat over here so I I can get the coffee. ไปเอ It's ง the perfect job for an assistant. เป็นเบ So much energy. ลองดูมีชื่อจัง Seriously, คิด what's ว่าอะไร her หรือเป secret? ล่า Oh, Yoimiya's always like เป็นย้อน that. แบบนั้นตลอดเล You ย sure look exhausted, Farina. แต่ฟรีน่าดูเหนื่อยมากเลยนะไม่ชินการกิน Of ข้าวหรอ course not. แน่นอนว่า I ไม่ใช่ spent the เราใช้ whole เวลา night ทั้งคืน reading เพื่ the ออ่านนิ novel ยาย from cover to เรื่องนี้ cover, ใหม่ตั้งแต่ต้นจน marking จบ sections แล้ว that either ท่อนที่ need เรา to รู้ be สึกว่า omitted or adapted. จำเป็นต้องลบเท่านี้เน้นย้ำทั้งหมด Wow. Paimon didn't expect. นับถือ When I นับ went ถือนับ all ถือท่าน out ผู้ to กำกับ an Here's your coffee, Director Farina. Oh, thank you. ขอบคุณนะก็อาจจะเป็นชื่อเรี The ยก sound of being called director หอม and ของ the กาแฟ aroma แต่ of ว่าสดชื่น coffee เรากับลูกน้องในยามเช้า feels almost as refreshing as hearing the birds chirping in the morning. Ah, it seems everyone has managed to arrive. We've reached an agreement with the restaurant owner. เจอจ้า We เจ้า are ของ free แล้ to ว use the second อืม floor ที่ to ชั้น shoot สอง our สามารถ film. ใช้ได้ตามใจชอบ Really? That's จริงเหรอ great. เยี่ยมเลยไปเร็ว He let's is go really looking forward to. Well then, Mr. Xavier. ที่เหลือให้คุณ I'll จัดการ leave แล้ว the- กันนะ Okay, thanks. ได้ๆ First, ขอบคุณ I'd like to introduce our. This is our prop manager, prop. Veronique. She'll be in Veronique. charge of all the film's props เธอจะรับ and ผิดชอบสิ่งของ items. And this is Bono, our Bono. lighting technician. He'll be in charge of Bono. lighting and illumination to set up each รับผิด scene's ชอบอุปกรณ์แส atmosphere. ง Wow. Sure feels like. First of all, please allow. When my investor informed me yesterday that he wouldn't be able to provide the funds, I really thought that this was the nail. I had no idea that I'd find so many people. No need to be so cordial, Mr. Xavier. We're all honored to be a part of this. Your works made a profound impression on me when I saw them ตอ back น in ที่อยู่อิ Inazuma. นาซุมะผลงาน I am sure that someday, this film will be remembered as a prime example of cultural exchange between Fontaine. Yes, the story is the reason I agreed to ไม่ join. คิดจินตนาการเลยว่าภา I พยนตร์เรื่อง can't นี้จะเป็นอย่าง bear ไร to หาก even ไม่มีคนที่ imagine ดี what สุด this film would look like without Welcome the very back. best director. Anyway, I would like to make a ยังไงฉันขอ promise สั to ญญากับ everyone คนในฐานะ that โปรดิว as เซอ the ร์ของ producer of this ภาพ film, ยนตร์เรื่องนี้ I'll ฉัน do จะพยายามอย่าง whatever เต็ม I ที่ can to ไม่ ensure แน่ใจ that ว่ามันถูก everything ฉาย this is ราบ not รื่น just my film. นี่ไม่ใช่ It ภาพยนต also ร์ของฉันแค่ค embodies น the เดียว thoughts and มั feelings น of รวม every มันรวม person จิตใจ here, ของคนเอาไว้ as well as. So, without ขอประ further กาศ ado, การถ่ายทำสองทา the งเสือ two จะเริ่มต้นขึ้นอย่าง Musketeers เป็นทางการ will แล้ officially ว begin filming now. เย้เฮ้เฮ้เฮ้ You may take it from here, Director Farina. ไดเรคเตอร์ All right, listen up, everyone. The first scene takes ฉากแรก place จะ when the ถ่ายช่วง two ที่ทหาร young เสือสองคน musketeers are living อา at ศั the ยอยู่ Baron's home, บ้านบาลา still unaware of all that. Whoa. Seems Farina's really. Is everyone clear? I don't want anyone traipsing around the set like umbrella finches. All right, cameras will start rolling as soon. Not the kind of waves that drown people. I mean, the good kind of waves. Seems like she's still. Anyway, let's go see if there's anything we can do to. Ayaka has mentioned you to me before. She What's said her that you two were. thing? No talking. อย่าพูด I'm thinking about how ฉัน to กำ do ลัง your คิดเรื่องการแต่ง eyeshadow. หน้าแตกต่างกัน Ah, yes. To achieve a more young and naive look for this scene. ฉากนี้ดูไร้เดียงสา Are you saying the wrinkles around my eyes are too deep? You just have too much of ไม่ต่าง a เลยดูขนาดนี้ไปเลย calculating look. You sure don't พูด mince ถึง your ประตูมาเหมือน words. เดิมไหมก็ It seems you really haven't changed much. Quiet. พี่อาจจะตกเขาดูมีเล่แบบซัมติงอ่ะ โอ้พี่ก็ลดแรงเกิน How about here? A little more to the. You got it. Hey, Yoimiya, do you need a hand? No, That's no, what- I'm fine. ไม่เป็นไร You know, doing the lighting is. I heard that the trap. Really? Is that. Well, sure. I just think that after all your journeys together, you two must have. Oh, I see. Yoimiya, we need lights over there. Oh, on it. I've got to get back to work. Chat with you later. ผู้ช่วยดีเรคเตอร์ Seems เบ like Yoimiya's really getting into it. But she was right. We do. So, this is a real. No, it's just a prop weapon.
เขาทำขึ้นมาเรียนแบบ Not bad. Have you seen a real musket before? ถามว่าได้ไปเรียน Only in เลย books and newspapers. I made this one based on the relative shape and proportions I saw in reference. When we're filming, some special gunpowder will be. Which means it'll be up to the actors to portray the recoil. That's right. แล้วก็ The sound effects for gunshots will also be added in post. Thank you, Veronique. I think I know where to start now. However, the musket's gears and firing pin could still use some work. Also, be sure to rub the muskets with some oil each time before we. Good point. You seem to know a lot, Miss Chevres. I assume you use these types of. Yes, I perform routine maintenance on my weapons every day, just like we as. I also perform similar care for my sword every day. Yes, this way, our weapons will never. Yes, well said. It seemed. Oh, sounds like they found a common interest. Though these props differ from the muskets I use. Good. I look forward to your instruction. First and foremost, never point the weapon at. Okay, When aiming the musket. Like this? Not bad. Now. This is the end of the road for you. Good. Now turn your body a little. That way, you'll give your enemy less of a target to work. This is the end of the road for you. เขาตึง Excuse me, Miss Chiori. Director Farina, there's something I wish to discuss with you. นี่เรื่องอยากปรึกษา What is it? ว่าไง Like this? Yes, much better. What do you think? คิดว่ายังไง I do ซึ่งพูดคุยเหตุผล see your แต่เจ้าแน่ใจ point. เหรอจะทำแบบนี้ I believe it would be most fitting. น่าจะบอก Well, if you insist. All right. Miss Ayaka, Miss Chevres, could the two of you please come over มา here? ทางนี้หน่อยได้ไหม What's going on? Are we gonna start filming now? จะเริ่มถ่ายแล้วเหรอ Let's go see. What is นึ it? กว่าชวนกันบิวไม่ใช่ แต่เขาถ่ายหนัง I have a question for you, Miss ไม่ใช่ว่า Chevres. เจ้าสนใจแสดง Would เป็ you น be ตัวละคร willing to หางเสือ play ไหม the role? What? อะไรนะ To clarify, I would ขอ like to turn ให้ over my พูด role to Miss พูดที่ถูก Chevres. คือฉันอยากจะมอบบทของฉันให้ But กับเชฟ brother, ที่แท้ถ่ายหนังเองใช่ Don't ใช่ worry, เขาฝึกใช้ Ayaka. ปืนอยู่ I ไม่ต้องกัง actually วล view ใน this การ as a นี้ good เป็น thing. เรื่องที่สำคัญสำหรับ I พี่ was นะ becoming ตอน troubled แรกพี่ trying ยั to ง set คิดอยู่ aside เลย some ว่าจะหา time เว to ลา speak to the staff at นอ the กการ Palais ถ่ายทำไป Marmonia. ติดต่อคนของ I would like to have some พระราชวัง conversations about the cultural Then I exchange found between them our with two our countries. And I've ได้ heard ยิน that มา the ว่า bureaucratic process ขั้น here ตอน can ของ get. ที่นี่ซับซ้อนมาก Now I will be able to ตอนนี้ focus พี่ on my สามารถ work. โฟกัสกับงานได้แล้วอีกอย่าง Besides, you also know น้อง that ก็รู้ว่า I'm พี่ not ไม่ really ค่อย one เหมาะ for สมกับการแส public ดงที่ต้องปรากฏ performances. ตัวในสังคมเท่าไหร่ are you really sure? พี่แน่ใจเหรอ From a director's point สัง of คมของ view, ผู้กำกับ I also เราเอ felt ง like ก็ the รู้สึกว่าความสัม relationship พันธ์ between ของ the ท two หารเสือนี่ก็จะ musketeers แบบ in เป็น the จุดที่ original ตก story. The older brother in the story ในเรื่อง plays เป็น the lead พี่ชาย role with his เมือง overbearing ทางต่าง character. ๆทั้งเยื่อหยิ่งและก้าว But ร้าว this causes สิ่งที่ his ขัดขวางบน character ของน้อง to สาว overshadow และ that ล้ม of เหล his วในการ sister. สะท้อนถึงประเด็ And น the theme of the ที่บ two อกว่าทั้งสอง supporting ฝ่าย and สนับสนุน relying กัน on each other ซึ่ง isn't ความสัมพันธ์ conveyed, กัน but if we were to change the sip. Also, I've seen you instructing ก็เลย Ayaka. เปลี่ยน That cold. Of course, even with all these เมื่อขนาดนี้สุดท้ายก็ insights, ขึ้นอยู่กับ the ความเห็นของ decision คุณเชฟ should รุส still ดี be. เอาไหมเอาไหมเราก็ชอบนิยายเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ Mentioned that she really ชอบนิ likes ยายเรื่อ the งนี้มาก story, เลย right? ใช่ไหมอาจจะอยาก Mama แสดง bets ก็ that ได้ she'll take the role. All right, I'll Nice, take that the would role. be- Good. It's Yeah, decided boy. then. We'll also need to make some. I have a feeling that เอา our ว่าคุณ adaptation นี่น่า will ตื่น be เต้น even ไม่ไหว better. แล้ว You're doing a great favor for. Don't mention it. I Okay, like this fine. character, Shut the so fuck if anything, I should be. Well, since my brother is the one who นั่น brought ก็ up สิ่ง the ที่ท่านพี่ idea, ถ่ายตองแล้ว I suppose there's no need to ก็ไม่ worry. จำเป็นต้องกังวล Let's go, Miss Chevres. งั้นไปเถอะ I เช look ฟรุส forward to working with ต่อ you. ไปก็ฝันนึกฝันตัวด้วยนะ Please, just call me Chevres. เรียกเชฟรุสก็พอ Seems like you're really going out of your way to solve the problem I was having with your makeup. Surely you jest, Chiori. I assure you that I was mostly motivated by. Oh, come on. You really think I'd buy that? ท่าน According to พี่ what ข I've อง heard เม from กา Ayaka, คนที่สามารถจัดการ her เรื่องทั้งหม brother ด is ของ someone who ทุก can อย่าง juggle ได้ 10 different matters. Perhaps. คุณคงอย่าง Ayaka นั้นแหละ always อาย said กา she พูดมา wanted ตลอ to ด go ว่า out and see เธอ more อยา of ก the ออก world, เปิด just หู like เปิ the ดตาในโล traveler. กกว้าง But I feel that she needs not only to see other nations, but also to make some different kinds of friends. All right, go on. Spoil her some พี่ชาย more. ของนายนี่ก็บอกว่า Ayato, it's too bad you're stepping down from the role. พี่ชาย I ที่แส really น wanted ดี to see you act as a musketeer. No need to poke fun at me. ช่วยหน่อย I'd ได้ไหม wager ในใจ that you ผมรู้สึก also ว่าฉันไม่ felt เหมาะ that กับ I wasn't the ที่จะพูด best บท can. It's a little hard for Paimon to imagine me saying the Yes, I've made an appointment to meet some people. Traveler, get the camera ready.
Paimon, get the clapperboard. เริ่มแล้ Go ว on now. Yep, don't worry. let's go ถ่ายหนังกันเถอะ Thank you. All right. Now that we're all here, the first scene takes place when our two main characters are still living at the Baron's estate. Chevres will be playing the role of the older sister, Tulip, and Tulip. Ayaka will be the younger sister, Iris. Iris. Be sure to get close-ups of the silence on the set. Lights, camera, action. Let's go! Tulip, Mother's been out for quite a while now. Perhaps she went to pick some flowers on the way home. You know how she loves flowers. Iris, Tulip, I'm home. Mother, you were out for so long. We were beginning to worry about you. I'm sorry, but I'm back now, safe and sound. Here, I brought your favorite treat. Mother, what are those bruises on your hand? Huh? What bruises? Oh, แม่เผื่อไปชนเลยค่ะ I must have bumped into something while I was working yesterday. But I didn't notice them this morning. Then perhaps they're from when I accidentally tripped when I was out just now. By the way, did you have fun playing at home? What's the matter, Iris? Well, we've realized that ทุกคนไม่มีใครยอมเล่น no กับ one หนูเลย really wants to play with us. They even took Iris's doll and spat at us. And they even called us บทมัน names. โหดมากเลยนะ They said we were. Shh. It's all right. Don't worry. Girls, listen to me. It doesn't matter what anyone says. Don't listen to them. No one can define you with such words. You both have wonderful lives ahead of you. Just like your names. You will both blossom like beautiful flowers. Maybe your time to blossom hasn't quite come yet. But one day, you two will bloom more beautifully than any. Don't let the soil you're in now ruin your future beauty. Understand? My dear. And cut! Not bad. ไม่ The เลวเลย actors' emotions were all on point. Also, if งั้นต่อไป our ที่เสลดอย่าตะโกนอ clapper อกมาอีก loader นะ could avoid shouting at the start of the scene next time. Oh, got it. Great. I was a little. I felt fine. The lines weren't too difficult at all. Seems like Farina must have adapted the role nicely. You two were great. I couldn't tell it was your first time acting in a film. You should have more confidence. Thank you for your encouragement. Positions, everyone! We'll move on to the ใน next สัก scene สอง after 3 we มุมก try ล้อง a ก่อน few ค่อยไป more ฉากต่อไป การถ่ายทำดำเนินไปอย่างราบรื่นหลังจากที่ฟูรินาปรับแก้รายละเอียดจนเธอพอใจแล้วกลับเข้าสู่การ This ทำ scene is when our two Chapter. characters return home, only to พบ discover ว่า their แม่ถูก mother ฆ่า has been 3 murdered. 2 1 action Mother, we're back. Mother? What's wrong, Tulip? Iris, stay away! อย่าเข้ามา Why? What's... Mother! Mother... She's... There's poison in this cup. I could have sworn I've seen this guy... Those aristocrats. อุ๊ย They didn't แม่ก็ even เลยไปกิน try กั to บคน cover up their actions. Iris, we need to leave this place. Leave? But now that Mother is โอ้ gone, ย where can we even go? Anywhere. All I know is that we can't stay in this house. But... Are we just going to let them get away with this? We'll have our revenge, I promise you. Just not right now. Come on.
Let's go. No, ไอ้กับนางเอก wait. ทิ้ง We can't just leave Mother here like this. At least let me leave this rose with her. That's why we went out in the first place. All right. Goodbye, Mother. We'll avenge you. And cut! Beautiful! Great performance! Oh my, you're so amazing, Ayaka! สุด And were ย those อ real ด tears I saw? How did you do it? I was surprised too. Thank you for the kind น้ำ compliments. ตาสั่งได้มาแล้วจ้า Actually, it's quite similar to practicing the art of the sword. Ayaka's performance was amazing. Pipe down, everyone! We need to move on. แพทช์ต่อไปเหรอ เสียงอังกฤษน่ารักขนาดนี้ญี่ปุ่นขนาดไหน จริงจริงเพราะญี่ปุ่นอายากาศจะค่อนข้างนางเอกมากๆพักผ่อนนะจบแล้วเหรอซึ่งเริ่มที่เสลดไม่หนำใจเลย How do you feel, traveler? Is your arm sore from holding the camera all day? นิดหน่อย แต่ก็สนุกดี Good work, you two. You too, Shivers. You were quite the รู้เองก็ actress เก่งกันนะ today. นี่ I've read this novel many times before. Anyway, Oh, right. You have a case with... in the story, and on each of the victims, they place a rainbow rose as. Yes, that's correct. Oh, that does sound pretty concerning, especially after seeing... what do you think, traveler? You're smart. Paimon wants to... Good. On behalf of Fontaine's special security and there's no time to lose. ได้เวลา The เป็น most โคนัน valuable. That's how one of my favorite. So, where are we ตามมาถึง going คอน right เทนต์เลย Let's start by. อันนี้บ้านใครวะอันนี้เราทำอะไรนะไม่เขามากับพี่ชายเขาไม่ใช่ออกมาเที่ยวไง แล้วเราอยู่นี้พอดี ไปเวิร์กช็อปหลบค่ะหลบค่ะฮับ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  Welcome to LeShow's Clockwork Workshop. LeShow. How can I help you? Hello. I'd like to know if anyone has purchased some special components. Special components? I mean the kind of components that aren't typically used for. Huh? For firearms? Don't misunderstand. I'm not here to cause any trouble. We are mere. Well, to be completely honest, I'm not. Has anyone ever purchased components? We have a lot of customers who buy toys, but those who buy components are all regular customers. Is that so? You're welcome. It's the least I can. โอเค ไปเวิร์กช็อปเตรียมอาวุธวิ่งยาวๆOh, hey, Chevrolet. Run out of oil? Hello, Estelle. I want to know if anyone has come to your shop recently to order. Oh, is this another case? I don't think so. Some people have requested that I make some prop guns for the Fontanalia Film Festival, but I refused all of those requests. Oh, why is that? Because there's no เพราะมี profit. กำไรไงล่ะ I only make เครื่อง things สั่งขอ here ง that ฉัน can มี do ไว้ some สำหรับ real heavy lifting. ดีของจริงนะ I don't have the มี energy เว to ลา make ว่าง some ไป new สร้างแม่ molds พิมพ์ใหม่ just for สำ the หรับเทศกาล festival. โดยเฉพาะ Then has anybody come specifically? Well, ปกติฉัน I มักจะ usually ขายเศษ sell ท off อง my แดง scrap to the และเหล็กทั้ง fleuve หมด centre. I don't typically give them to. I understand. Don't mention it. Always happy to have the Musketeers' patronage. Seems like we haven't found any leads to... Yeah, unfortunately. Huh?
Are you sure? You think so, huh? That I grew up in Fleuve Sandra. โอเค Hello, I'd like to ask some questions. I don't know anything. Don't worry, I'm not here to arrest anybody. You say that now. It's the truth. Here, take this as my guarantee. Wait, did Paimon just see what she thinks she saw? Is the captain of the special patrol bribing a citizen? Seems you're different from the other guards. What do you want to know? Have you heard anything related to muskets in Fleuve Sandra lately? Muskets, huh? All I know is that about... Were they gunshots? Possibly. It's hard to tell around someone's house collapsing, a pipe Do you know where the noises were coming from? I don't remember clearly. Is it that you don't remember? You tell me. Then please, think about it some more. She's giving her even more Mora! ไม่รู้ไม่เห็น The noises came from the end of the southern waterway. I came out and had a look for myself and I wasn't sleeping well, but that's all I know. All right, I'll take your word for it. Thanks for the pâte de fruits. No need to be surprised. I grew up here, remember? I know how to get people around. My apologies, I'm all out of sweets. Though I do have some other tempting snacks in my custody. Fries, fried chicken, and even onion rings. But taking care of junk food is my responsibility. You're better off sticking to your normal... Now then, let's keep going. ขนมก็ไม่แบ่งเลย สวัสดีค่ะซื้อน้ำหน่อยค่ะ It's been a while, Tetro. Please. I want to know if you've heard anybody talking about... Information isn't free, you know. I've heard that bandits have been extremely active in the countryside recently. You're still as helpful as ever. One of our men got drunk at dinner about a month ago and lost his gun. 3 days later, it turned up in the corner here. What's weird about that? He just forgot where he put it, right? This is Fleuve Sandra, my friend. Anything of value left in the tavern won't ever make it to the next day. But that gun turned out to be an exception. It didn't get any new wear and tear on it, and didn't even appear to have been fired. I suspect it came back because the weapon was already... You mean a criminal was afraid... I didn't say anything about a... In Fleuve Sandra, knowing who was killed is as... It's the guy living in the... So, who was the one who don't bother. Even if you ask, he wouldn't admit to owning a gun to some strangers. He's right. I know you grew up here, Chevres. Even though you're on good terms with the Spina, you've still been gone too long. I know. So take my advice and don't show your... I'll come and go as I please. All right. Don't say I didn't warn you. Hmm. เนี่ยเหรอ What's all this? Some broken planks and barrels, as well as some... Yes, but have a closer... Even though somebody has purposefully tried to clean them up. In other words, someone was... Your guess is as good as mine. Anyway, let's go.
Seems like that's all we'll be able to Paimon feels like we managed to learn a lot more here than up on the surface. Yes. Assuming that everything we found is indeed a month ago, our suspect found a gun and took it home to disassemble it. Once he'd figured out its mechanics, he brought it back. In the following weeks, he used some parts to create then a few... That all makes sense. The deceased was a resident of Fleuve Cendra. Yeah. If we are indeed... He was no saint. What message is the killer trying to convey? And to whom exactly? We've thoroughly investigated that possibility. He claims to have spent the whole day at the Opera House on the day of the murder, and the staff there have confirmed his account. Okay, so he has... Not only that, he has a family of his own. In the story, the mother of the two must... More importantly, I've also... Investigations take time. I didn't expect... How about this? Let's spend the next few days filming with the crew. We can continue the investigation once we're done with the film. I'm Wait, but weren't you saying Intel is like small, remote islands in the middle of the sea just a moment ago? Wouldn't you just miss them if you were to stop? Ah, but the book had more than one reference to the islands, Paimon. Oh? What else did it say then? As long as you spend enough time sailing through the fog, you'll eventually come across an island. ยังหาตัวคนร้ายไม่เจอต้องใช้เวลาแกะไข่ก่อน I do love Spina di Rosula's logo. It was designed by my mother. Have you noticed how it's shaped like a heart? ให้กิจกรรมต่อว่ะเพราะว่าโคตรน่ารักจังพอแบบโล่งๆโล่งจริงว่ะอย่าตื่นเต้นไปเนาะดันเข้าของอื่นได้ด้วยนี่หว่าอย่าไปไม่ให้ค่ะไม่ให้น้องติดมันติดอ่ะไปค่ะไล่ไปให้หมดเลยToo slow. นี่แต้มอย่าค่ะอย่าน้องไปให้อย่าไปค่ะเด็กๆไปค่ะ50 แต้ม
มีคนได้เยอะกว่าเราอีกเหรอทำไมอ่ะพันแต้มOne client, two clients. เกมละพันก็น่าจะได้2 อันปะเกมละแต่ว่ารางวัลละ500 แต้มใช่ไหมโหลดเร็วๆหน่อยใช่จริงด้วยทีละ500อีกสัก3 เกมฮึบมันโล่งมากเลยนะไม่ใช่อันนี้ดีกันเข้าดี Take it easy. เราไม่โดนกระโดดเลยโดนแย่งหนูโดนแย่งไปเลยเก็บกระโดดมันก็จะโดนแบบอะไรวะเนี่ยไม่มีแต่ตัวหนีอ่ะแต้มให้เขาเฉยไม่มีคนได้40 แต้มมาแล้วได้29 แต้มเองมีคนตึงเงได้900เองอ่ะมันเข้ามา4 เกมแล้วเนี่ยต่อNPC คืออะไรอ่ะ
อ้พื้นที่สีฟ้าTake it easy. ไปครับไปครับ ไปเลยครับไปเลยครับมันโหลดอะไรขนาดนั้นไม่นะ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 ไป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 เลยเลยเลยแย่งกันเต็มเลย56 แต้มอยากได้สัก1,000อะได้ไหม 1,300ว่าได้ลดเหลือแค่อีกเกมเดียวกิจกรรมตัวน้องที่เป็นน้องชื่ออะไรนะลอยๆเดี๋ยวไปทำรอบๆก็ได้นะเพราะไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมวาดไปวาดมารู้สึกว่าขาวาดยากใช่มันอย่างนั้นแหละแรกค่ะมันจะวาดยากถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราวาดอะไรแบบว่าวาดได้สักอย่างแล้ววาดแขนได้แต่วาดขามันจะวาดยากวาดขาได้บนเดือดเท้าจะวาดยากต่อไปลูกเข้าไปอย่ามาแย่งโอ้ยอะไรอ่ะเขาแย่งอะไรกันขนาดนั้นน่ะเราถ่ายขอบไปถ่ายขอบยิปปี้ได้เยอะสุด54 แต้ม
ตอนตัดเส้นอ๋อ Wait. Huh? No. Whatever. อย่างนั้นแหละมันก็เป็นอย่างนั้นแหละน่าจะได้ครบแล้วมั้งจะได้เล่นอันอื่นต่อชุบไม่ใช่แคปล็อกสิว้าวเยี่ยมเลยได้ดาบแล้วเบอร์แล้วก็อันนี้อะไรถ่ายหนังใช่ไหมนี่เราชอบวันนี้มากเล็งหัวคมอย่างชอบเลยว่ะข้ามรุนเลยขอแยกข้ามรุนเลยแล้วขอไปคุยกับทุกคนได้เลยไหมวะก็ได้เดี๋ยวคุยงานเกินบางทีนี่ถ่ายหนังใช่นะแล้วคุยนานด้วยนะประเด็นอะนิดนึงอันนี้เหรอโมเยอะ ไม่ขนาดนั้นแบบเหมือนค่ะเหมือนเขาอธิบายไงแล้วก็คุยกันว่าทำอะไรบ้างบลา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 เดี๋ยวบางทีมันก็อาจจะเยอะไปหน่อยโอเคมาทำอะไรกันผมอยากกินคนครับผมอยากกินคนอยากลากหัวคมๆฉันปรับเมาส์ได้เลยใช่ไหมความไวเมาส์แต่เราไม่ต้องหรอกเราเล่นแค่นี้พอแล้วเรามันลากของคุมอยู่แล้วปะวะโอ้ยไม่โดน what the fuck โคตรจริงเอาอีกทีสิเอาไปแล้ววะ
สิพี่เดินมาสวยไม่ว่าไม่โดนมาซูมไม่ได้เหรอพี่ไกลขึ้นเรื่อยๆจริงแล้วผมใส่ตาสั้นขอร้องแบบฮะอยู่ไซนี่โอเคแล้วกันทุกคนบางทีเมาส์เราเหนื่อยๆมันหันไม่ค่อยไปนะบางทีมีระยะด้วยนะแบบมันระยะจำกัดอะในการแบบว่าในการหันมันหันได้ไม่สุดจอไปไหนสลับใช่ไหมทางนี้หรอมีโยดนานแท้Headshot สนุกเว้ยสุดกันเลย ยิงรอดไม่ได้ด้วยเจ๋งนี่โหลดนานจังกับปืนข้ามศิลาเนี่ยตายโหงไปซะว้าฮ่าตายตายซะตายเป็นหมดฮ่าฮ่ามีอันนึงใส่อีกโอเคเดินไปไกลๆเลยพี่เดินไปไกลๆเลยเสยคางเข้ามาอีกเข้ามาอีกตายซะเถอะพวกงูตรงนี้ต้องรอให้เขาเดินเข้ามาหากันไหมคะสายคู่ชิวบอกเลยมือสไนเปอร์อันดับล้าน ไม่ใช่อันดับ1
แห่งวงการบริเลนนั้น ยังคงไกลเกินไป จัดที่นั่งใหม่ เจ็บตูดยังไม่ตายยังไม่ตายดีใช่ไหมสักเท่าหุ่นตัวใหญ่ไงต้องยิง2 ทีตายเหมือนที่โชว์ตัวใหญ่อะความไฟเป็นของพิศาจบอกเลยหมดแล้วปะน่าจะหมดแล้วตึงบอกเลยตึงมาก ตัวใหญ่ยิ่งนัดเดียวตัวไม่แตกนี้ตัวใหญ่มันนัดเดียวไม่แตกอยู่แล้วแต่ถ้าเกี่ยวกับนั้นคือยิงไม่โดนค่ะ แบบไอตัวโยกไปโยกมาอย่างเงี้ยแบบเครียดแกจะโยกทำไมโอเคอันนี้คืออะไรบันทึกวิเศษแห่งแสงมายาไปถ่ายหนังกันเถอะจังหวะแบบแย่ๆแบบ ยิงตอนง้างอะไรเงี้ยตอนง้างไม่โดนกะจะยีทีแหมก้มหน้าอ้าวก็บทสนทนาแสดงโดยลินสภาพแวดล้อมใต้น้ำขณะนักแสดงกำลังหลงทางแสดงให้เห็นถึงการพูดพึมพำขณะนักแสดงหลงในน้ำท่าทางนักแสดงขณะแหวกว่ายก็แบกว่าเหมือนกันสีหน้ากำหนดตำแหน่งแสงแดดทะลุผ่านผิวน้ำไม่ตามแสงแค่นั้น
มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งนี่หรอต้องใช้อันนี้หรอถ้าแวดล้อมนี่ไงบวก20แหมยังไม่ตรงขอบคุณค่ะมันมีอะไรผิดพลาดหรือนี่ไงขาด10 คะแนนนึกภาพจริงๆแบบว่าตัวละครแบบว่าตัวละครในเกมมาช่วยถ่ายหนังแล้วแบบโอ้เธอก็ว่างน่าดูกันนี่ไม่ใช่หยอกเล่นนะอันนี้ที่เห็นในนี้หรือเปล่าตัวอย่างไม่ใช่ทางนี้สิเธอก็ว่างเหมือนนั้นเนี่ยมันช่วยถ่ายหนังได้เนี่ยละครหลักแล้วเป็นนาเวียรอเพื่อนกับเพื่อนไพมอนเจ้าสาวเนี่ยร้อนแรงปรากฏตัวสายตาหงอยเหงาซึมเพราะทนตากแดดแล้วร้อนไม่ไหวโอเคกำหนดตำแหน่งเน้นย้ำอากาศที่ร้อนแผดเผาโคตรร้อนเลยนี่ร้อนมาก ถ่ายสีหน้าของนาเวียถ่ายฉากที่นักแสดง2 คนเจอกันฉันได้เห็นสีหน้าที่กลัวแดดของนักแสดงและบทไพมอนแดดก็ร้อนอ้อนใครได้บ้างอยากกินมากระลองของโรงแรมต้องเลยสีทั้งช่วยซึมขอร้องละถ่ายท่าทางตอนที่นักแสดงถือร่มแล้วใส่แว่นกันแดดนี่ไงนั่นสิฉันตากแต่จะตัวไม่แล้วเนี่ยไม่เป็นไรฉันเตรียมมาแล้วเข้ามาอยู่ใต้ร่มของฉันสิความใจกว้างไปแม่งแดดก็ร้อนอ้อนใครได้บ้างแดดก็ร้อนอ้อนใครได้บ้าง ใครมันคิดบทวะแม่ง
แดดก็ร้อนอ้อนใครได้บ้างจับถ่ายข้างนอกก่อนดีกว่าค่อยเข้าไปค่อยเข้าไปถ่ายข้างในนักแสดงรับบทโดยชาร์ลอตต์ตั้งกล้องถ่ายรูปตรงมุมถนนนครว่าการคอนเทนกำลังหามุมที่เหมาะสมสภาพแวดล้อมและบุคคลที่ปรากฏตัวสภาพแวดล้อมก็กำหนดเน้นย้ำสีหน้าที่คุ้นคลิสอธิบายว่าทำไมนักแสดงชาร์ลอตต์ถึงตั้งกล้องถ่ายรูปบทความแปลกทำไมเหรอกำลังคุ้นคิดขณะที่มองไปยังกล้องถ่ายรูปถ่ายนักแสดงที่กำลังจัดองค์ประกอบขณะเดียวกันต้องจัดให้ทัศนียภาพของคนอยู่ในเฟรมด้วยแสดงสีหน้าของนักแสดงชาร์ลอตต์ที่ทำหน้าคิดเปลี่ยนไปลองนึกภาพถ้าเกิดเราถ่ายจริงไม่บทนี้ขึ้นมาก็แบบฮะอะไรเงี้ยโอ้ได้แค่20 คะแนนอยากอยู่ในร่มก็เลยต้องอ้อนทั้งไว้อันนี้หรออ๋อเป็นพิมพ์อันนี้ล่ะโอเคได้ละเยี่ยมเลยแล้วเข้าไปถ่ายในโรงแรมต่อทางไหนวะแม่ค้าขายดอกไม้ไฟรับบทโดยโยมิยะตัวอย่างสินค้าอย่างนี้เขากำหนดตำแหน่งถ่ายลูกค้ากำลังตรวจสอบสินค้านู่นถ่ายลูกค้ารับบทโดยผู้คุยกับแม่ค้าโยยวะแม่ค้าลึกลับจะได้เห็นถึงการคุยระหว่างลูกค้ากับแม่ค้าเปิดเผยตัวแสดงสินค้าที่มีเครื่องหมายลูกค้ารับบทโดยเพื่อแสดงเห็นว่าตกลงซื้อขายกันเสียงใครข้างๆขอตัวก่อนนะคะฝันดีล่วงหน้าครับฝันดีครับผม
เรียบร้อยนี่คืออันนี้ทำอะไรถ่ายรูปเหรออ๋อตีมอนโอ้เอาชนะศัตรูโอเคชิวฮะเอาชนะศัตรูเพื่อสะสมคะแนนขึ้นมากกันเต็มเอฟเฟกต์พิเศษ70กันมอนส่วนมากจะเป็นท่าใช่ไหมน้ำแข็งน่าจะได้โอ้อายากาศบาบาร่าว่ะว้าวอายากาศมาก No, my sword! Rain outlines your fate. There is no escape. My apologies. This is order. Sakura swirl. Take flight. Illusion shattered. Solidify. I will have order. Witness the power of Gugwa. Torn to oblivion. Whoa, whoa, whoa! Embrace the ice. Rain outlines your fate. Rain cutter. There is no escape. Now you shall perish. Whirling snow. Gather. Illusion shattered. No, my sword. Rain outlines your fate. Let me. Sakura swirl. There is no escape. Torn to oblivion. Rain cutter. Embrace the ice. Take flight. Yeah. ได้แค่นี้เองเหรอลองเอาใหม่ไม่เคยเล่นอายากาศก็เลยสิต้องเล่นกับลมไหมนะ
ลองคูณ4ดูน่าจะยากกว่าปกติไหมนะเพราะมันเวล90มันในนี่ใช่ปะมันไม่ได้ตายง่าย Think you can get away? No, my sword! Huh? Let me weave you a burger. Yeah! Kami-sato art! Sumetsu! Time for takeoff. Teamwork is true! My apologies! Rain cutter! Rain outline! Embrace the ice! Think you can get away? Everybody stand back! Whirling snow! Witness the power of Gugwa! Sakura swirl! Take flight! Time for takeoff! Teamwork is dream! Rain cutter! Kami-sato art! Sumetsu! Yahoo! My apologies! Everybody stand! Think you can get away? Let me weave you a verse. Sakura swirl! So rude! เหรียญทองไหมอ่ะเฮ้ยเหรียญทองเยี่ยมอู้หุ่นโอ้ธาตุไฟกับหินเหรอยิงเร็วขึ้นเหรอน่าสนใจเฮ้ยกดพิษโอเคไม่โดดอะไรวะ Rain cutter! Order guide you. Time for a light show! Teamwork is dreamwork! ก็เป็นเปลี่ยนไปเลย Rain outlines her. Stabilize. Witness the power of the super freeze! Let's light it up! Fire hazard! เพราะเมื่อกี้เราไม่ได้หยิบอันนี้มาหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวเราไม่ได้หยิบเหยียนจินมาด้วยเมื่อกี้น้องทำให้ตีเร็วขึ้นอ่ะก็ว่า
fly and step. Strike is one. Let me weave you a verse. Good bishop two. Observe. Rain outlines your fate. Bring your grand finale. Time for a light show. Here come the fireworks. Eat this. Nice and spicy. Let me weave you a verse. Flags up. Strike is one. Fire hazard. Know my sword. Witness the power. Flags fly. A festive reprise. You're toast. The fuse is lit. ไม่น่าทันไม่ทันงั้นเราใช้ตัวอื่นได้ไหมอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นแบบก็เป็นโยยนะถ้าเป็นธาตุไฟอื่นเล่นนี้ได้ไหม บันเทิงดีMy great undertaking! Hey there! Umbrella warfare, I guess! Hey, attack! That's the way! Haha! Feeling lucky? Teamwork is true! Moments of birth! You're toast!เล่นน้องก็คือมันเวอร์แบบBurst forth! Witness my great undertaking! Teamwork is dreamwork! Eat this! Moments of birth! Coming to be! Watch out! Hey there!
วยมันมากบอกเลย6,100แต่ยังไม่ได้เหรียญลุงแสดงว่ามันต้องหมื่นขึ้นแน่เลยวะดูจากทรงละ อะไรอะไรเดนโอ้ไรเดนเนชั่นบออันนี้เรียกเนชั่นไหมเนชั่นละมั้งมา Shine down! No, my sword! Nice and spicy. I'm going in! You're toast. Let me weave you a birth. Illusion shattered! Inazuma shines eternal! There is no escape! Teamwork is dreamwork! Body and... Witness the power of ghost! Illusion shattered! Shine down! Everybody stand. Booba, get them. Now you shall perish! No, my sword! Rain cutter! Nice and spicy. I'm going in! You're toast. Torn to oblivion! Insolent. Rain outlines your fate. Witness the power. Eat this. Everybody stand back! Now you shall perish! There is no escape! No, my sword! I'm going in! Illusion shattered! เยี่ยมเลยโอ้นาเวียเหรอนี่ไว้เลยจ้าลูกแม่ Booba, get them. Teamwork is dreamwork! Fire. Well, with rocks. You're toast. Feeling lucky? Ha ha ha. Cha. Watch out. Nah. Live! Everybody stand back! A proper send-off. From Christina with love. Watch out. Aha. Watch out. Hiya. Hey-ya. Witness my great undertaking. Let's light it up! I'm going in! Attack. That's the way. ว้าวว้าว go Coming to be. Moments of birth. Eat this. Teamwork is dreamwork! Attack. That's the way. Coming at ya. Aha. Watch out. Ha. That's not. Nah. Burst forth. Feel this ancient power. I'm going in! Coming at ya. A proper send-off. From Christina with love. Hey-ya. This one's got your name on it. Moments of birth. Live. Fellow warfare, Everybody stand back! Coming to be. nice and spicy.
ต้องขึ้นหมื่นจริงด้วยโอเคหมดแล้วดาเมจขี้โมจัดหมดแล้วกิจกรรมดูสิได้อีก1 หมื่นด้วย let's go ขอดูดาบหน่อยนี่หรอต้องเลื่อนขั้นก่อนเสือพลังขัดเกลาน่ารักจังเลยนี่ดาบโคตรหนาโอเคเดี๋ยวขาดอันนี้ไม่เป็นไรแล้วก็ได้เพชรมา10 โล ชุกเอาไว้รอการยูกลับมาเจอกันแน่นอนเรากดกระชา เพราะเราเตรียมของทุกอย่างไว้ให้น้องแล้วโอ้โอเคหมดแล้วเนาะใช่ไหมโอ้แลกของได้เอาช่างโคตรขาดแคลนอะหมดพอดีเลยเดี๋ยวจบด้วยตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวแฟร์จะไปทำเควสต่อละเนื้อเรื่องเพราะว่าแฟร์อาจจะไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องต่อเนาะ แฟร์คงไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องต่อเดี๋ยวแฟร์ไปอ่านแฟร์ไปได้ให้จบแล้วกันเนาะแล้วก็จะไปเคลียร์เรซินด้วยเดี๋ยวไว้คราวหน้าเรามาเล่นเกมอื่นกันนะท่าสิแล้วเจอกันคราวหน้าครับผมวันนี้ไปพักละไม่ตูด นะไว้เจอกันครั้งหน้านะคะวันนี้บ๊ายบายไปเจอกันนะปุยไปแน่